Amayas! Ur twalaḍ ara anda ǧǧiɣ la crème-nni anti-rides? Tabwaṭ tacebḥant tamecṭuḥt. Anda ẓriɣ nekkini? Wala anda i tt-tesruseḍ? Ǧǧiɣ-tt ɣef la commande, tura ulac-itt. Ilaq ad tt-awiɣ yid-i. Aɣ-d tayeḍ. Ala, ulac. Kra kan i d-yeffɣen si lluzin. Fkan-aɣ-tt-id pour l'essai akked kra n rrwayeḥ i d-iteddun yid-s. Kra n rrwayeḥ? Amek akka? Alamma yezwar lmask s rrwayeḥ ara ternuḍ la crème-nni, ma ulac ad yemmečč uglim n wudem-ik. A dda mmi! A dda mmi, awah, ɣiwel! Ay ad ixṣer akk uqadum-iw! Ɣiwel! Ɣiwel! Taqsirt i ttqeṣṣireɣ yid-k. Axi, axi, Mayas, axi. Se prepara la orquesta, la fiesta va a comenzar. A los bailadores, Carrusel les va a tocar. Afinan los vientos, repica el timbal, bongo. A los bailadores. Amayas, ur twalaḍ ara timengucin-nni n yemma? Teẓriḍ belli lukan ad tẓer ruḥent-iyi aytneɣ. Mačči d tiɣezfanin-nni? Ih. Sɛant taɛeqquct di tlemmast. Tid-nni, ih. Sɛant akkenni deux clés akkenni d tɛelliqt-d akkenni. Anda llant? Anda ẓriɣ nekkini? Amayas. Twalaḍ d acu d-nnan da? Anita? Ak-qqaren ad awin medden ad merrḥen, ad ẓren imeḍqan n umezruy, yerna zdat taddart-nneɣ. Ulac amezruy di taddart-nwen. D akellex kan ad ttkellixen medden a dda mmi. Wali d acu d-uran daki. Ak-qqaren ad awin medden. Tesɛam les ruines di taddart-nwen? Ayɣer, aniɣer ma tesɛiḍ les ruines ad tesɛuḍ amezruy? Tesɛam les ruines di taddart-nwen, ih neɣ ala? Ala. Donc, ulac acu tesɛam di taddart-nwen.